Confiteor omnipotente, beati Maria, semper Virgini, beato Michele, Arcangelo, beati Unibaptiste, Sanctus Apostolis, Petro et Paolo, omnibus sanctis et vobis fratres, quia peccavini miscogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Asperges me. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Domine exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Exaudi nos Domine Sancte Pater Omnipotens Aeternae Deus, et mitere digneri Sanctum Angelum Tuum decedis, qui custodiat foveat protegat visiteratque defendat omnes habitantes in hoc habitaculo, per Christum Dominum Nostrum. Confite potete incitera Deus Deus meus, quale tristices anima mea, quale conturbas me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
introib oratore Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Confiteori omnipotenti, Beati Maria, Semper Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beati Battiste, Sanctus Apostoli, Specio et Paolo, Omnibus Sanctis et Vobis Fratres, Quia Peccavini Miscogitazione, Verbo Tupere, mea culpa, mea maxima culpa, Idio Precor, Beata Mariam, Semper Virginem, Beato Michele Arcangelo, Beato Michele Battista, Sanctus Apostoli, Specio et Paolo, Omnes Sanctus et Vobis Fratres, Ore Pro Mio Dominum Deum Nostrum. Amen. Misericordia vestri omnipotens Deus et missis peccatis vestris peducat vos a vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericordiosus. Deus tu conversus vivificabis nos. Ostani nobis Domine misericordiam tuam. Domine exaudi orationem meam. Domine vobiscum. Oremus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Laetare Sunday et conventum facite omnes credidit in eum gaudete cum et in saecula in tristitia fuistis ut exultetis et satiemini. A pauperibus consolationis vestre, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Dominus fabiscum. Oremus. Concede quesumus omnipotens Deus, ut qui ex merito nostri actionis affligimur, tue gratiae consolatione respiremus, et Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Epistulae Beati Pauli Apostoli ad Galatas. Fratres, scriptum est quoniam Abraham duos filios abuit, unum de ancilla et unum de dipera. Sed qui de ancilla secundum carnem natus est, qui autem de libera per promissionem, quae sunt per allegoriam dicta. Ec enim sunt duo testamenta, unum quidem in monte Sinai in servitutem generans quae est agar. Sinai enim mons est in Arabia, qui conjunctus est ei, quae nunc est Jerusalem et servit cum fidis suis. Illa autem quae sursum est Jerusalem, libera est quae est mater nostra. Scriptum est enim laetare stelidis, quae non paris erumpe et clama, quae non parturis, quia multi filii deserte magis quam eius, quae habet virum. Nos autem fratres secundum Isaac promissionis fidii sumus. Sed quo modo tunquis qui secundum carnem natus fuerat, per se quae patur eum qui secundum spiritum, vita et nunc. Sed qui dicit scriptura, eite ancillam et filium eius, non enim heres erit filius ancile cum fidio libere. Itaque fratres non sumus ancile filii, sed libere. Qua libertate Christus nos liberavit. Amen.
Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. In illo tempore abit Iesus trans mare Galilei, quod est Tiberiadis, et sequebatur eum multitudo magna, quia videbant signa quae faciebat super his, qui infirmabantur. Subit ergo in montem Iesus, et ibi sedebat cum discipulis subis. Erat autem proximum Pascha, dies festus Iudaeorum. Cum sublevasset ergo oculos Iesus, et vidisset quia multitudo maxima venit ad eum, dixit ad Philippum, unde memus panes ut manducenti. Hoc autem dicebat tentans eum, ipse enim sciebat quid esset facturus. Respondit ei Philippus, 200 denariorum panes non sufficiunt eis, ut unus quisque modicum quid accipiat. Dicit ei unus ex discipulis eius Andreas, frater Simonis Petri, est puer unus hic qui habet quinque panes orde aceos, et duos pisces, sed hec quid sunt inter tantos. Dixit ego Iesus, facite homines discumbere, erat autem phenum multum in loco. Discubuerunt ergo viri numero quasi quinque milia. Accepit ergo Iesus panes, et cum gratias ejiset, distribuit discumbentibus, similiter et ex piscibus quantum volebant. Ut autem impleti sunt dixit discipulis suis, colligiteque superaverunt fragmenta ne pereant. Collegerunt ergo et impleverunt duodecim cofinus fragmentorum, ex quinque panibus orde aceis quae superfuerunt qui mandu caverant. Ili ergo homines convidisent, quod Iesus fecerat signum dicebant, quia hic est vere propheta, qui venturus est in mundum. Iesus ergo cum cognovisset quia venturi essent, ut raperent eum et facerent eum regem, fugit iterum in montem ipse solus. Credo in unum Deum, Thank you.
Dominus vobiscum. Oremus.
per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sum corda. Gratias agamus. Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est ecum et salutare, nos tibi sempre et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater omnipotens aeterne Deus, qui corpora die unia vitia comprimis, mentem elevas, virtutem largiris et premia, per Christum Dominum nostrum. Per quae maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, premun potestates. Caelice lorumque virtudes ac beata seraphim, socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut admitiu beas te precamur, supplici confessione dicentes. Thank you.
Risco che i peccatori possano. Per omnia saecula saeculorum. Oremus, precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster qui es in cedis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum.
Miseriato vestri omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris perducat vos servitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccato mundi, Domine non sum dignus ut intrare sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intrare sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intrare sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Dominus vobiscum. Oremus. Da nobis quae sumus misericors Deus, ut sancta tua quibus incessanter ex plemur, sinceris tractemus obsequis et fidelis semper mente sumamus, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Ite missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii Secundum Ioannem.
in principio et verbum et verbum erat apud meum et Deus erat verbum hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum factum sunt et sine ipsa factum est nihil cor factum est in ipsa vita erat lux hominum et lux in tenebris lucet et tenebrae eum non comprehenderunt. Fuit homum Iesus ad eo qui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium ut testimonium peribelet illuminium et omnes crederent per idum. Non erat ite dux erat testimonium peribelet illuminium, erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat et mundus per ipsum factus est et mundus eum non coniovit, in propria venit et sui eum non receperunt. Quod quotatem receperunt eum dedi Deis potestatem filios Dei fieri his, qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris ad exteo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi in licentia, Patri, Filium, Gratiae, Veritatis. Amen.